Kalau menurut saya, masalah budaya. Jangan sampai anak cucu kita kagak ngerti. Cocok gua sama lo. Makanya kita kudu contohin. Kalau kita kagak contohin, bagaimana anak cucu kita pada ngerti? Gue sependapat sama lu. Mengenai budaya, lenong, topeng, palang pintu, secepatnya kita kerjain. Kalau menurut lu? Pokoknya pendapat abang bertiga saya mah setuju aja. Kira-kira kapan mau laksanain? Saya mah siap. Jangan lupa subscribe, like, komen, share. Bos, Yang asin garam, yang pedes cabe, yang manis gula. Apuh! Barja! Lu ngapain? Tahlil! Adalah lelaki yang tak pernah lelah diomelin bini. Silakan, silakan. Empang pe bersih banget, ikannya sehat-sehat kali. Mancing ah. Yuk, kita berangkat dah. Gua nggak lama-lama ya, gua langsung aja ya. Ya, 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 ya. Ini benar tempatnya, Bang Ilham. Nah, kalau ini tempatnya, itu sama-sama kita beri salam yuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Limbang Sliwer, Ambil penggilesan cuci sampai. Siapa di luar? Rombongan calon besan udah pada sampai. Besan udah pada nyampe. Besan. Bang, Ya, kalau ambil penggilesan cuci selampe beli nasi uduk di pasar Kedoya. Maksudnya? Kalau memang serombongan besan udah pada nyampe, silakan duduk di bangku yang tersedia. Udah disuruh duduk aja kita. Ya lu kan tamu. Bang, Apa? kalau beli nasi uduk di pasar Kedoya, beli singkongnya di warung Bang Matin. Maksud lu? Kalau disuruh duduk di bangku yang udah tersedia, tolong rombongan saya dihormatin. Bang! Makan. Kalau yang namanya beli singkong di rumah Bang Martin, roti bolu segede tampah, Bang. Maksudnya? Emang serombongan lu minta dihormatin, emang lu lagi pada mau ngapa? Ya tanya kita mau ngapa. Ya gua mau tanya dulu. Bang, kue bolu boleh segede tampah, dingin-dingin cuci kaki. Lu, Kalau abang tanya saya kemari pada mau ngapa, abang kagak ngeliat. Saya ngiringin calon pengantin laki. Yang mana? Yang baju hitam. Mana? Yang baju hitam. Yang baju hitam babanya. Oh, nggak kayaknya semangat bener gitu. Bang, Ya, kalau dingin-dingin mencuci kaki, kain saten saya bakal ngelapin, Bang. Maksudnya? Kalau emang serombongan lagi ngiringin calon pengantin lagi, calon pengantin perempuan juga saya udah siapin. Oh, udah disiapin. Udah. Bang, kalau kain saten bakal ngelapin, bikin sate daging ditusuk. Maksudnya? Kalau emang calon pengantin perempuan udah siapin, lo permisi, saya mau masuk. Lo udah ada. Lewat dulu. Baru tangan itu. Ada urusannya kagak main. Udah ada kan itu. Lah, ya ntar dulu. Nah, lu rasain tak? Tuh. Lah, disuruh masuk. Lah, kata abang Kalau abang kok kagak main, abang enak dulu ya. Ada. Oh, jadi bagaimana, Bang? Kalau emang bikin sate daging ditusuk, Kaki gue lu Lah, main duluan gue udah diinjek. Bang, Ya. kalau bikin sate daging ditusuk, pepes peda enak rasanya, Bang. Eh, maksud apa? Yang serombongan desa pada mau masuk, langkain dulu, saya punya palang dadanya, Bang. Oh, ada palang dadanya. Di bang pepes pede aja kawan gue digampar. Bang, pepes pede emang enak rasanya, Bang. Ntar saya bikinin sayur timpul ya. Timbul aja sombong. Maksud saya, kalau emang ada palang dadanya, sudah siapin tukang pukulnya. Yang gue lihat. Lah, katanya ada palang dadanya, palang dadanya dulu baru saya. Oh, jadi gue duluan. Lah iya. Ayo, lu mana lu? Lu gak usah malu-maluin juragan. Cengar-cengar. Lu tunjukin. Eh, atau lu tau nih jago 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 preman. Eh, di mana musola, di mana masjid, kotak amal dipindahin. Oh iya. Apa lagi kotak amal pindahin? Lu tunjukin. Lu jangan malu-maluin, lu tunjukin lu punya kemaluan. Eh, kemampuan maksud gua. Kadang-kadang suka pempasan mulu. Gua ngeliat pengantin juga gak tega bentaknya. Lah, emang apa? Bang, nih Bang yang namanya Barja bin Gatot, pantang kalau ngomong nggak pakai melotot. Ini hari kalau ngomong depan biji mata gue jangan pakai pelatat pelotot, bergerak dikit ucus lu gue betot betot. Ini Bang mau ngalang-ngalangin. Ini hari gue alang-alangin, ini namanya Barja, ini hari nggak pakai lama, injak bumi pukul langit segera jadinya. Mainin. Lu lama-lama gue pecat Bang Hadro lu. Mentang-mentang 4 bulan kagak main lu asal-asalan main. Ini paling mantep ini. Ini yang deket temen lu. Main gancangan. Semangatan dikit. Jangan lama-lama, gue 4 bulan gak main, ngos-ngosan. Sial lu. Nyir, jurus kayak begitu. Bang, jurus mau begitu, Bang, ini RT 5 kiloan, Bang. Yang kotor. Gimana, Bang? Gus, ini hari lu jangan malu-maluin Bang Ilham. Tenang aja. Ayo, giliran lu. Musrik. Musrik. Ayo udah bunyi, udah bunyi. Bang, ntar lu, Bang, saya mau ngomong dikit ya. Siapa nama juragannya? Bang Ilham. Bang Ilham, lu nggak salah nih bawa jagoan, kayak rambut beranak pakai stagen. Ini stagen tebel banget ini. Gua Bang ini, Bang. Ini hari gua bilang balik. Bang Ilham udah datang kemari, Bang, pantang buat balik lagi. Mau diterusin? Di pengantin namanya ganti Imam. Ilham. Bisa kata Imam. Ilham. Kan kagak ada pagernya. Jangan meh Ilham. Udah ganti. Makanya biasa-biasa main palang pintu lu pakai masker. Masker. Udah kayak anak ABG lu, gigi kagak ada. Lu kalau ngomong jangan ngomong fisik lo. Dia mau pakai masker kagak sama aja. Bang, Berapa? Lu jangan bikin rujak nana. Set bawa kemari, Bang, saya cukain. Lu jangan bikin hati gua panas. Eh, biar lu rasain. Eh, Bang, Kenapa? Nonton lenong di larangan, Bang. Tepatnya di tanggal 1. Lu ngomong berdua jangan sembarangan, gua tamu kagak kena, gua bagal pakai batu. Tuh. Eh, Bang, pisang pulang bukan pisang barangan, anak kepiting dimakan perkutut. Lo kalau ngomong di depan gua jangan sembarangan, ntar gua banting keluar kentut. Eh, Bang, gua punya golok namanya si Ola, dibakarin menyan, Senin Kemis gembur menyala. Maksud lo? Lu ngomong berdua jangan ngomong Rasulullah, ntar gua tabuk muntah darah. Bang! Rang rang ring ring rang rang ring ring. Eh, nasi goreng di atas piring. Di depan gua lo kalau ngomong jangan nyaring nyaring. Ntar batang leher lo gua bikin miring. Ngerti miring lo? Nih, Gua ngomong dikit kok hanya kayak gitu banyaknya. Gua kan kesel gua. Tahu lu, udah ngomong keras banget, udah ngomong galak banget, masih berani lu aja. Lah, emang lu orang berantem. Oh, gua mah. Udah senang amat dibayar orang berantem. Eh, lu bilangin sama tuan modal lu siapa namanya, Ilham? Iya. Bang Ilham. Kalau Bang jago-jago, Bang Ilham bisa jatuhin kita berdua nih, Bang Ilham boleh masuk ke dalam. Tapi kalau kagak, Bang Ilham pulang, pengantin gue yang gantiin. Sembarangan banget lo ngomong. Dia siapa, demen sama lu? Eh, 7 hari 7 malam gua SMS pakai kata-kata ala puyuh. Alap yuk. Dibalas. Sampai sekarang kagak. Bagaimana? Dit, lu ngomong lu menggantiin. Hah? Anak lu korengan. Sial banget lu. Eh, Bang, jauh kapan di Banten pasang layar tali kemudi? Maksudnya? Biar kagak jauh Bang Ilham datang kemari, ini hari mesti jadi. Lu minggir dulu. Tenang. Lu emosian. Gimana? Minggir. Minggir apanya? Bang Ilham, gua mau di dalam. Lu mau dudukin di dalam? Gua mau di dalam pelaminan. Buset, pelaminan dia mau dudukin? Iya. Eh, pelaminan goyang-goyang. Eh, gua duduk di tikar. Tikar gua gulung. Gua duduk di kursi. Kursi gua cacang, mau apa? Gua duduk di ambal. Ambal gua gulung, mau apa lu? Balik. Dia kata apa digulung, kalau gua laundry mau ngapa lu? Ini hari gua bilang balik. Eh, umbul-umbul warnanya biru yang masang orang kuda kamar. Maksudnya? Nih Bang Ilham nggak bisa masuk dalam buru-buru. Lu hadapin jago paling keren. Begini keren. Keren dari mana? Gua gini-gini artis sinetron, lu tahu? Sinetron, sinetron. Eh, krukut kampung serulipon kau ini di dalam gua. Nyari gua takut sama lu jadi berani lantaran di sini ada pacar gua. Pacar lu mana, pacar lu? Eh, takut. Tadi dari rumah bareng sama gua. Eh, ada babanya lo. Hah? Ada babanya lo. Eh, ini hari bukan masalah bapak. Kenapa? Dari pertama gua datang bulat matanya kedip-kedip sama gua. Bener, bener sama abang. Cacingan. Ini hari gua pengen tahu macan dari Bang Ilham. Iya. Ini hari lu pukul gua. Mukul abang. Lu bisa mukul gua, Bang Ilham masuk ke dalam. Eh, keluarganya makan gratis, gua yang bayar. Tenang, Bang Ilham, urusan bikin mah gampang. Tapi kalau ini hari lu nggak bisa mukul gua, Bang Ilham gua suruh cuci piring. Kurang ajar mau Gua juragan gua. tanya lu berani? Berani. Lu nantang gua, ah, lu buktiin. Hah? Lu, rumahnya senang-senang amat lu. Orang berantem lu gedrangin aja. Kayak topeng monyet gua. Hah? Pukul gue. Eh, mau mana? Mana? Bos, lu pulang ojek belum mandi. Lu apa lagi nyokor aja lagi? Asin banget. Orang lanang ya asin. Eh, selangkah pipi lu gua dong. Gua laka. Yes! Saya giliran gua berhenti. Sentimen sama gua lu. Main gua mau borong ini. Terusin gua capek, lu capek. Tangan lu licin. Lu kalau berantem sama gua, tangan gua pegangin. Apa lu licin, lu lihat baju merah. Gua bacok. Salah bawa gua ini. Emosinya. Ini kan golok anak manjangan belinya jauh di kota Kuitang. Ini golok bukan golok sembarangan, sekalian yang nyabet kuping gua bilang. Lu pakai ini lu mati. Lu ini. Bagaimana gua tolong gua bego? Gua datang kemarin ngopi kebelon ini. Sarung dipegang. Salah bawa bener gua ini. Neng, lu jangan ngeliatin gua aja, gua GR nih. Jangan pusingin, jangan pusingin. Kalau Jangan pusingin bawa. kalau gua kasih kakak kasih kode, lu jangan musingin dulu. Biar gua emosi. Gua mau sungguh-sungguh bacok dia. Lu jangan musingin dulu. Jangan lu tabung, jangan. Jangan ditabung, awas lu. Nungguin ya. Ya bukan, dia yang mau kawin ini pot-potan. Hidung empat pot bangsat. Bego. Hah? Jangan tabung dulu, jangan tabung dulu. Ada yang minggir deh. Ayo, pulang, pulang. Gua ngeri keliwatan. Ayo anaknya, anak. Ini bocah kecil. Iya. Lu ngintip bae tong. Kasihan. Bukan yang ngintip, kayak gue lagi mandi, diintip. Ayo, boleh dong mainin. Matiin aja, matiin, matiin. Matiin aja nggak apa-apa. Tajam, Bos. Tajam. Udah matiin. Tajam, Bos, cukup tajam. Tangan setan liwat. Matiin aja nggak apa-apa. Gus, lu main beneran amat sih, Gus. Cara gua langsung cek gitu biar mati. Bininya udah gede banget sama dia. Kagak gua tanya lu ngapain, lu ngapa beneran amat? Lah duit pakai beneran, berantem ikut beneran. Dia taruh seberapa gua pulang-pulang ngurut, Gus. Apa yang berentek bener-bener? Tenang banget orang dibanting. Dulu. Kagak sampai 4 bulan. Lu apa pada beneran sih bandingnya? Bukan Bang Ilham pakai kasih duit beneran sama gua, ya kudu beneran. Lu udah dikasih duit. Udah. Gua belum di DP-in duit. Ah, kemarin kan gocap apaan? Buset, lu pada ngomongin duit. Gua naik online, gua belum bayar. Sesuai banget udah. Hari mau mana? ATM gua mana? 500.000 coy. Gua lu nih. Gua lu. Lu jatuhin. Lu jatuhin, gua dendam nyari, gua udah dijatuhin. Mana mertua gua nonton. Terusin jangan, Pok. Terusin, Am. Tambahin ya. Buset. Udah, masih tahu kan? Perjanjian gua tangan kosong doang. Jagoan gua amitan gua. Perjanjian tangan kosong doang gua nggak Bukan. Gua mau ngomong nambahin gua malu, lu diterusin. Dan kata lu minta sawer. Bukan, orang pakai kode kek. Tadi lagi gua mukul juragan, gua udah ngerokok kacau. Ngomong bagi duit. Anunya ketekuk. Ayam aja gua cembur kayak gagak. Nasi lu nempel PA. Nggak makan nasi kok lontong. Gini nih hari, Bang Ilham. UU lu yang nerusin. Gimana, Bang? Dulu. Ini kan percaya. Nggak bagus kalau kayak gini. Nggak merah, ayam merah ya. Kalau orang lempar biasanya di selawatan. Oh iya, sorry juga. Selawatan selawatan dah. Kali bentar biru. Ini gimana, Bang? Tuh, jangan Lupa gua. Eh, jangan ditolak rezeki. Iya. Lu bacok, lu cacat, prasmanan kurang daging. Ini gimana nih, Bang? Hah? Gimana nih? Ini kan dia pakai golok. Iya. Kudu baik-baik. Lu liatin gua nih. Saya liatin nih, Bang. Ya, keroyok, kita keroyok. Ini saya yang terakhir. Saya yang terakhir nih ya. Maksudnya lu mau mati udah. Enggak, saya makan nambah ntar. Eh, Nang Andro, kalau dia nyari berantem kalah, kita iringin pakai Al-Fatihah. Mati. Jadi lu mau ngelawan gua? Iya. Gua mau ngajarin dia. Boleh. Iya, Bang, tunjukin, Bang. Ya, musikin. Ayo bang, kita keroyok. Gua baru tahu jagoan bajunya pink. Lu seharusnya Pakai baju, Bang. Salah pakai baju nih. Ini gua ini. Enggak, kalau kata sedikan di WhatsApp, makanya dia tegesin. Paham dong. Bajunya kayak melongol. Ujuk buset, orang udah mana sih ngomong aja. Capek gua gantian. Ngomong mulu, mau berantem. Eh, lu kapan berantemnya? Lu liatin nih. Liatin, Bang, liatin. Lu ngobrol aja dulu biarin. Ayo. Tadi kan nggak ada jadi nggak lu sih. Dia mau kena kata Ini. gede. Gua kan tadi bilangin, gua ngajarin. Bukan masalah ajarin, gua udah gini-gini kayak maling. Lu tahu, gunting tegang banget. Gitu, Bang. Gimana nih, gua? Maksud gua begitu tuh kalau berkelahi. Udah jangan dah. Buset, gua udah kayak maling tidur gini jajuan. Iya. Lu ini udah tegang banget. Buset, lah gedean ngedengnya daripada bacoknya. Bang lagi, aqua kalau perlu galon. Awas lu ciat-ciat lagi lu. Oh, berarti gua ceburin lu got. Tergantung requestnya, Bon. Pokoknya kalau lu bacok udah beneran, no, gua cap dilemparin. Bener lu? Beneran nih? Puing. Lah ono lah tapi juragan udah melakukan kandang. Siapa yang kalah gua tanya? Siapa yang kalah? Ini kaki siapa sih? Aku doang lu. Honor lu kepotong. Lu, DP gua udah buat naik bajai, lu dipotong lagi. RT mana RT? Gua mau laporan sama Jadi mana ya? Orang Belanda yang dideminin bae. Beneran lu. Lu paling ngomong nggak begini. Diberes beneran, Bang. Tangan gua sakit. Lain kali jangan pakai arung, Bon. Kenapa ya, kenapa? Pocari Sweat kek. Gua aus. Limun. Eh, Ya bang, Ambilin gua kalah. masang petasan di pinggir kolam. Ya udah gua seromongan gua ngaku kalah. Nah ini jalur besan suruh pada ke dalam. Lah ayo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Her, ini kan kita acara udah rapi nih. Ya. Nah, gua udah dibayar sama Ilham. Bagus. Sekarang kita bagi-bagi dah. Atur aja. Biar adil. Mm-mm. Dia pegang 200. Pegang ya. Iya, lu ya lu. Nih, Barja. Ya. Bagian lu. Cakep dah. Kasih bini lu. Kemarin bini lu nanyain gua mulu lah soal palang pintu, duit lu kagak kasihin bini lu. Oh, bini gua udah petik daun pisang. Ah, lu. Nih, Waduh, deh, Bang. Ya, bagian lu. Kasih, Bang. Cukup, Gus. Cukup. Kasih bini lu juga. Ya, saya kasih, Bang. Nah, apa lah orang-orang kayak lu mah gua kurang begitu percaya. Tenang aja. Lah, ini satu lagi siapa ini? Bon. Buset, nih anak ya. Ah, lu. Iya, Bang. Mau duitnya lu? Mau. Bagian ini. Ah, gajian. Kan main tadi. Nih, tuh, 2, 3, 4. 200 tuh. Tuh, gua. Banyakan, Mbak. Hah? Banyakan. Satu aja. Satu aja. Banyakan. Ini gede tuh. Oh, ada 0455. Apa ya? Iya, itu udah banyak itu. Biarin dah. Dia mah kagak ngerti duit. Ya. Ntar sisanya kita kasih bininya aja. Cocok sama gua. Kuaci. Iya. Kuaci, ya. Dapat. Jangan banyak-banyak ntar jontor mulut lo. Dapat. Iya. Udah, simpan dah. Udah dah, sekarang begini ya. Ah, kita pada pulang masing-masing. Iya. Ntar begini. Hari Senin kita kumpul di pos yang tempat kemarin. Oh, depan rumah lo. Oh, jadi. Oh iya, Lupa Bang. Kumpul ya? Ya. Senin ya. Beda kamu gitu. Saya dia aja. Hah? Dia aja. Gua ajak tenang aja. Dapat lagi dong. Dapat. Lagi Lima lagi. Iya. Beginian dapat. Eh dah, pulang ya. Iya. Eh, pulang aja. Iya. Pulang. Ya gando ya. Ngikutin saya.